mi danko de no yagol wara biro makko wara be makko en fait wara be makko won jetta habbanene makko adda kadum jetta jawle mabbe den jetta pay koy jogo ko dum wiete adoption à l'époque à leur époque wadi pay kun ko wondi e makko ka suudu makko ko histoire claire na mi woli o neyi kun hakun jandi o jombani kun jiwo ari landi mo ini no fala modi o ini me okima biddo an jiwo ngini mi wa pay kun ko wobbe inni hari mo rabbidi o zenjo himo rabbidi mo mari dande rabbudu nde jiwo hidamo sabudum ko hadis bi tombe woli nami mais en vérité na dum ko parce que hari ko maccudo ko balejo ko arabu ben nangi mo maccindini mo nelado jetti ko neyi ko hakku jandi jiwo inni ta yejjutude ko balejo newda o wonta biddo ma reedu wona o arabujo ko maccudo mi wata jommindirde makko nelado inni ko fokele jomminiro parce que o yeddetake kanko no lando jiwon accepté hore weltaki be wondi don en fait nyande go piji din melanzondiri o pay kun ari wulliti e babe makko ani baba mi en fait mi falama mi ala en l'aise mi weltaki ka dewgalla nala do ni yawdan ko da be ngoma o yehi kono si gigolala o arti deuxième fois wulliti mi weltaki nala do inni mo accutu be ngoma nami windi ko Bukhari windi stayon andi Bukhari ko gongajo haray upset tan hore mo kono jeyton so andi ko fenandejo haray kono andi kadi kono min kono mi yiribe you understand o inni nela do inni mo accutu be ngoma o accitimo nela do inni noddi mo kanko tigi inni mo ya inna be nguma mi jombitaymo pay kun ari momoni o weltaki o fala wolude o wowliri no duma no rideza wari winni motun nela don wo o jombete mais dum soni très marque oreille parce que ko biddo ma mo neuda hay stay wona biddo ma redu me ko anne imo jiwo inni no mi upsetata tanke wona wahaju jikko yadda mo am explica mo woni mi upsetata tanke wona wahaju jippi afami petun ko pay kun ari woli tani babe makko inni joni suratungo uwongol no ton ko bay tun ko duwal siminni religion ko hypocrite be wala ta gonga na do reality no wa ko lolongol dum da woni parce que mi sikkene do fode jangi seeda yaw tappa ka google ina do ok moy gaza bamino atam moy gaza mi posete do question ji seeda di jabro dalam fi Allah par oui ou par non ma hi ma o est ce que da holi annababen ko Allah goton addi annababen fop ba la holi kanko tiko ni ke peuple kala himo yimmini annabajo mabbe do holi dum da holi ko Allah goton créé nangen créé lewdu joma nangen ko dum latino kanko tagi leydele kamuli ko goto o badjo o ala dimmo ala sifa mo existi ko kanko ni la plus grande énergie da holi shaytan no existi pa kono wi shaytan no existe de mi anda fi no mi yal shaytan mi anda kono mi yirtam donc je ne sais pas da holi ko Allah mo wonda indugol arabe ben no inventi ko non tagi wurgol e maygol ba en fait Allah wona inde goddo ko attribution sa inni par exemple tagudo jomirawo tagudo himo tagi kanko jeyfu jonno mo kala no noddiramo ka halamo you know sa wi joma nange anyi dandi ko on dawide sa wi dieu wido dieu on andi ko mboni wide c'est-à-dire que c'est la même personne mais inde c'est la même chose mais inde on est différent. OK da holi ko on don otore ouais bien sûr pourquoi pas da holi o immintine te nyande mayda ka der gaburuma ba no histoire di manière no expliquer ton non o do wara maya be landito mo ka gaburu ma rabbu kama dun non ko fenane no bro
ko fenande no ma okay hida holi nyande dargal ka darnete da nyaawe da fi ko wadda ko haala ko fu non existe da holi ka walaki fop no existe ko wiyete karma ça existe mais nanon histoire ji di no janna dum wodi no manière no wodi no man ci expliquer yo manière no andir da no dum non passe ok moy gaza bambi no tan da holi yite no wodi aljanna no wodi ba manière ono no sikki ono no nano sikki okay manière no me sikki non nanam okay ayni landi tagol gaburo letti gaburo non ko fenande ayni dargal en fait no wodi ono manière no andir no manière mo min no nano ok attends je viens vers toi ok donc déjà ayni dun na gonga ou bien parce que question réponse c'était non ayni dargal non ko karma mais manière de me sikiri no nano ayni aljanna yide dun non exista jon an expliquani men ko honno manièrement ko honno dun non existir no gasa menen kay men changer me ha e mako convaincu men joni mi ala haali de fiyo sanji goddo de min ko lawol mi jokki min ko ta moyo ini joni min ko fala ko ya convaincre men ko parce que par exemple sari min si minima min la mari religion a fami min ko religion goto mari si alandi kenan fi religion on do mi convaincete a fami donc jonnon si toi t'as pas le savoir limité convaincu men en fait no mi convaincre tamanon ko yawono neddo vrejo neddo kelludo neddo moƴƴo non amin sur le côté religieusement spirituellement par exemple si je te dis que moi je suis musulman tu vois ça a l'indiqué question de fop si tu me poses la question c'est quoi un musulman enfin m'explique ante si la holi dum do je t'explique si la fala ma convaincre fi ya holo ko moni ko halugol mi convaincre la andi ko honum argument mi place antama fi que tu quoi jono mi fala ya mi araldo halugol argument fi convaincre gol goddo lawama halandi ton juste ansia ari convaincre gol lan mi lawama déstabiliser tout simplement par exemple min ko amour éternel mi mari pour tout le monde mais par exemple ça ini lan toi t'es musulman t'es fier j'accepte comme musulman no sikirano mais c'est le même musulman yata naba sikdo mako musulman jo karamoko bonna fi mako c'est le même musulman yata en fait yenna bemmun ka village inna ko bemmun jokki kon ko fenande inna bemmun ko duma ko onno ko tijaniya c'est le même musulman arta ka sare inna karamoko mun ko fenande jokki karamoko mun ko salafiya kanko ko hambaliya c'est le même musulman inna ta oda ko shia onko nato yite min ko minato aljanna c'est le même musulman woni warde bibbe yimbe hande Palestine et Israël ko julbe woni warde ton